42 лагьай ва эхиримжи гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إن شاء الله, къенин чи гьадис Аллагь Тааладин рагьмат виридалай чӀехи я. Лугьузва Анас ибн Малика, رضي الله عنه, вичиз ван атаналда Расулуллагьди, صلى الله عليه وسلم, лугьудайла, Расулуллагьди лагьана: Аллагь Таалади лагьанва: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Эй Адаман хва, эгер вуна заз дуьа авуна, зак умуд хьайитӀа, за валай гъил къачуда, гьич ви гунагьризни килигни тавуна. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. Эй Адаман хва, ви гунагьар цавув агакьайтӀани, ахпа завай вуна багъишламиш тӀалабназ хьуй, истигъфар авуртӀа, за валай гъил къачуда. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Эй Адаман хва, эгер ви гунагьар гьи дуьнья кьван пара хьайитӀани, эгер вуна заз ширк тавуназ хьуй, шерик, заз барамбарбур гъун тавуназ хьуй, за валай гъил къачуда. Гьадис имам Тирмизиди риваятнава ва лугьузва хьи, حديث حسن. Маса гьадисда имам Агьмада риваятнава, лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди: والذي نفسي بيده لو أخطأتم حتى تملأ خطاياكم ما بين السماء والأرض ثم استغفرتم الله لغفر لكم. Зи чан нин гъиле аватӀа, гьадал кьин хьуй, яни Аллагьдал кьин хьуй, лугьузва, эгер чуьне гунагьар авуназ хьуй, гьи цавунни чилин ара ацӀудайвал, эгер чуьне Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалабназ хьуй, ада квелай са шакни авачиз гъил къачуда. Гьадисдиз фикир це чи сад лагьай. Лагьанай хьи, заз дуьа авуна умуд хьайитӀа. Дуьа ибадат я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: الدعاء هو العبادة. Дуьа гьам вич ибадат я. Аллагь Таалади лагьанва: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Куь Раббиди лагьана: заз дуьа ая, за квез жаваб гуда. Имам Агьмада ва Гьакима риваятнавай гьадисда лугьузва: ما من مسلم يدعو بدعوة ليس له فيها إثم أو قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث. Гьар са мусурманди Аллагь Тааладиз дуьа авуртӀа, эгер а дуьада гунагь ва яки мукьвабурун кьатӀунвал авачиз хьайитӀа, Аллагь Таалади пуд шейиникай са шей вуч авуртӀани адаз гузва. إما أن يعجل له دعوته, я адан дуьадиз гьасятда кьабулун, адан дуьа кьабул хьуни, وإما أن يدخرها له في الآخرة, ва яки ахиратда тазва гьадаз, وإما أن يكشف عنه من السوء مثلها, ва яки ам са зияндикай, беладикай къутармишзава, хкудзава. Сагьабайри лагьана: إذا نكثر, ятӀа чна пара ийида ман дуьа. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: الله أكثر, Аллагь Таалади квелайни къат-къат артух гудайди я. Фикир це, дуьадиз пуд хийирдикай са хийир вуч авуртӀани жезва. Сад лагьайди, дуьа вич Аллагь Таалади эмир ганвай шей я, ам ибадат я. Ибадат я ам. Гьадисра атанва, дуьа тавурла Аллагь Тааладиз хъел къвезва. Ва гьадисра атанва, гьикьван пара дуьа авуртӀа, гьакьван хъсан я, Аллагь Тааладиз гьакьван пара кӀан жезва. Ва дуьада эгер гунагь кӀвалах авачиз хьайитӀа, яни, месела, флан касдин гъиле авайди акъатнайтӀа, я Аллагь, лугьуз, ва яки флан кас хесте хьана кьенайтӀа лугьуз, мусурмандиз ихьтин пис дуьа авун, ахьтин дуьаяр кьабул жезвай шей туш. Ва яки мукьвабурун алакъаяр кьатӀун, гьахьтин дуьаяр, яни ибур авачиз хьайитӀа, амай дуьайриз пуд шейиникай са шей гузва, я гьа сятда кьабул жезва, ва яки ам са беладикай хкудзава, ва яки ахиратда тазва. Са риваятда атайвал, ва яки адан гунагьдилай гъил къачузва. Ва са инсандин лугьуз тахьуй, за дуьа авуна, дуьа авуна пара, амма жаваб ганач. АкӀ лугьудай шей туш. Дуьа ийидайла умуд хьана кӀанзава. ГьикӀ ви дуьадиз Аллагь Таалади жаваб гудайди лагьана, гьахьтин якъин, ният аваз хьана кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудайди: فلا تظنوا بالله إلا خيرا. Анжах хийир фикир ая Аллагьдикай, хъсан фикир ая. Адакай пис зенн ийимир лугьузва, гьарам я. Гьадисда лугьузва: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Аллагь Тааладиз акӀ дуьа ая. ГьикӀ вун, яни рикӀ архайин хьана кӀанзава хьи, Аллагь Таалади дуьа кьабулдайди лагьана, гьахьтин ният хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Я Мугьаммад, зи бендейри закай хабар кьуртӀа, зун мукьув гвайди я. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Дуьа ийизвайдаз за дуьадиз жаваб гузва. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Заз жаваб гурай, зак иман гъурай. Гьа икӀ хьайитӀа абур дуьз рекьяй фида. И къенин чи гьадис чӀехи гьадис я. Аллагь Тааладин рагьметдин чӀехивал къалурзава. Ва гъвечӀи гунагьар багъишламиш тӀалабурла, истигъфар авурла, яни أستغفر الله авурла гъил къачузва Аллагь Таалади. Ва гьакӀни хъсан кӀвалахра. Яни купӀунлай купӀунал, купӀун арада хьанвай, жумадлай жумадал, рамазандлай рамазандал, умрадлай умрадал, ва гьакӀни хъсан кӀвалахар, зикир, Къуръан кӀелун, капӀ авун, дастамаз къачун, мискӀиндиз физвай кӀвачер, ва гьакӀа ибур вирида гъвечӀи гунагьар михьзава. Куьлуь гунагьар михьзава. Амма чӀехи гунагьриз туба кӀанзава. Туба лагьайла, адаз шартӀар авайди я, гьа шартӀар галачиз туба кьабул жезвач. Яни сад лагьайди, гьа ийизвай гунагь кӀвалахдилай гъил къачуна кӀанзава, акъваз хьана кӀанзава, гадарна кӀанзава. Сад. Кьвед лагьайди, пашман хьана кӀанзава. Пуд лагьайди, са сеферни хъийидач лагьана, рикӀин сидкьидай ният хьана кӀанзава. Ва бязи алимри кьуд лагьайдини лугьузва, амани чуьнуьхнавай са шей яз хьайитӀа, фена вахгана кӀанзава. Са гьим ятӀани янаватӀа, катанватӀа, зиян ганватӀа, дуьзар хъувуна кӀанзава, ва яки гьалалвал къачуна кӀанзава. Тубади гьатта ширк гунагьдилайни гъил къачузва. Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда лугьузва: ширкдилай за гъил къачудач, амма ширкдилай агъа гунагьрилай за гъил къачуда низ кӀанзаватӀа. Яни са инсан чӀехи гунагьар галаз туба тавуна кьеназ хьуй, къиямат юкъуз Аллагь Таалади низ кӀанзаватӀа гьадалай гъил къачузва. Туба авунвачиз хьайитӀани. Амма чна туба авуна кӀанзава чӀехи гунагьриз. Эгер ширк галаз дуьньядилай феназ хьуй, адан кӀвалахар, адан гунагьар вири пуч жезва, эбеди жегьеннемдиз амукьзава. Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. ГьакӀ хьайила чна чан аламаз багъишламиш тӀалабна кӀанзава Аллагь Тааладивай пара, гьар къуз, гьар къуз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудайди: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. Валлагьи, за Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалабзава, туба ийизва, яни أستغفر الله وأتوب إليه лугьузва гьар са къуз 70-далайни пара. Имам Бухаридин гьадис я. Имам Муслима лугьузва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة. أستغفر الله гаф за 100 сефер гьар къуз лугьузва. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьар къуз гьакьван лугьузвай тир. Ва ада гьар, яни экуьнин зикрик ихьтин дуьани галай ва амни, яни багъишламиш тӀалабзавай виридалай чӀехи дуьа яз гьисабзава алимри. Адаз سيد الاستغفار лугьузва. Ва амни: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Имани экуьнин зикрийрик гала. Бухари, Муслимда ихьтин гьадис ава, Абу Бакр Сиддикьа, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбардиз лагьанай. Лагьана: يا رسول الله، علمني دعاء أدعو به في صلاتي. Я Расулуллагь, заз ахьтин са дуьа чир ая, за жуван капӀуна гьам гьамиша лугьудайвал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: лагь: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Ва гьадисда атанва маса, имам Абу Давуд, Тирмизиди риваятнавай. лугьузва: أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه гаф, яни ида гунагьрилай гъил къачузва лугьузва, гьатта гъазаватдай гагьатнавай инсан хьайитӀани Аллагь Таалади гъил къачузва и гафар лагьайла. Гъазаватдай гагьатун, яни гьа дяве башламишзавай арада жуван стхаяр туна гъазаватдай гагьатун, им чӀехи гунагь я, Къуръанда аят атанвайди. ЧӀехи гунагь я. ЯтӀани и дуьа гьадалайни чӀехи я. Аллагь Таалади гъил къачузва гьи дуьа кӀелурла. Ва гьар са туба ийизвай, истигъфар, багъишламиш тӀалабзавай инсандиз Аллагьдикай кичӀе хьана кӀанзава, пара кӀан хьана кӀанзава ва умуд галаз хьана кӀанзава. Аллагь Таалади гъил къачудайди лагьана. Аллагь Тааладик умуд атӀана жезвач. Аллагь Тааладикай хъсан фикирна кӀанзава. Ва фад-фад пара багъишламиш тӀалабна кӀанзава, пара дуьа авуна кӀанзава. Ам чӀехи ибадат я. Ва ахирдай. Аллагьдиз гьамд хьуй чаз и 42 гьадис кхьиз тавфикь ганвай. Аллагь Тааладиз гьамд хьуй, я Аллагь. Аллагь Тааладивай тӀалабзава хьи, и гьадисриз амал авуна ва амал ийидай чаз ихласни гурай ва амал авунвай инсанрикай чун кхьирай, ахирдани, я Аллагь, муъмин яз, мусурман яз чан къачурай. Ва, иншаллагь, идалай кьулухъ за давамарзава муьжуьд гьадис, Ибн Ражаб ал-Гьанбали, رحمه الله, гьа алимдин. Ада 42 гьадис имам ан-Нававидин тир ва муьжуьдни гьада артухарнавай тир. Гьа муьжуьд, иншаллагь, давамарда. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.